Mesdames, messieurs, bonjour. Ici le commandant Taha Essou. Bienvenue à bord. Décollage dans quelques instants. Veuillez attacher vos ceintures, relever vos tablettes et relever le dossier de votre siège. Cabin crew, configuration. بخير عليكم اوليدات نهار جديد نهار طوب نهار بوكوس اليوم عندنا واحد لا بتيت افونتور اللي نعيشوها كاملين انصوم ان شاء الله سمينا يا عنده واحد لا باسيون واعره زوينه بزاف كي فانو فير ديكوفري ان شاء الله اليوم كاملين الوليدات حنا كنقربوا لافونتور شويه بشويه ما بقاش بزاف باش ديكوفريو معايا داكشي كامل ان شاء الله كيفاش تقول بيان سور بالمراكشيه بيان سور كنعمروا لي فيش دومباركمون باسكو ابارامون عندنا واحد لو فول وقت لي فيريفيكاسيون دي باجاج ان شاء الله قبل ما نطلعوا كيما كتعرفوا حنايا عندنا واحد ليستوار مع الطياره كنت كنخاف بزاف من الطياره من داكشي اللي كان وقع داكنا الحمد لله لا ريوسي ا ديباسي ان بو لا بور جينا لهاد البلاصه انكور باش نترينيو احسن نتعرفوا احسن على شنو هي الطياره وشنو هما لي زوبسيون ولي تي ديتاي اللي نعرفهم كاملين ان شاء الله ام تي ديبار من هنا تقريبا واحد 30 مينوت يا وليدات اكسيتي اون فورم شحال هادي وانا باغي ندير هادشي اليوم كتبنا نديرها يا مرحبا بكم في المطار ديال مراكش ومعايا هنايا لو بلو جون بيلوت ماروكان اون فورم سامي اون فورم هاي الطياره اللي غنمشيو فيها ان شاء الله كاملين الوليدات مرحبا بكم مع سامي يعني لا بروميير دي شوز اللي كدير بري فلايت تشيك كون تشيك لا سيلول كلشي هو هذاك اوكي شاد هادشي دابا شاد ها تلاقيتو شي بلوط عيقوا عليه بري فلايت تشيك قدو نزلو في الماء سامي نو بصح علاش يمكنش ما عندناش لي بغاصار انا عندي لي بغاصار ديالي دي فوا كيكونوا الفراخ اه تيكونوا صح شحال مره تلقاو داروا العش ديالهم هنايا نحتو ما باسلين دي فوا مزيان الزيت سير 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 طالع معاك انا ماشي بوحدك اوكي فيكسينا جو برو مع هاد الميكرو باش نسجلوا الصوت اوليدات ونسمعوا حيت كيكون صداع بزاف نورمالمون ملي كنكونوا فوق ديال الفلفل والمسائل هذا سميتو التوبيتو اللي اختي تدخل ما توبيتو توبيتو سالي توبيتو اللي اختي تدخل ما تقبه صغيره كيعطيك لا فيتاس ديالها اوكي اوكي هذا اوكسيمتر باش تكونترولي لوكسيجين ديالك لا ساتوراسيون ديالك اوكي كونترولي لوكسيجين ديالي في السما اوكي تبدا تخلع تبدا تخلع غادي نديرو فاليزات في الكوفر ديال الطوموبيل ديال الطياره كاين واحد القضيه ابارامون بارابور او باجاج سامي قلت لي بارابور او سونتراج المسائل سي كوا كنعرفو لو بو دي باجاج كوم سا اون في سكون ابري لا ماس سونتراج باش تنشوفو واش لو سونتر دو غرافيتي تاع الطياره واش هو هذاك ولا لا اوكي تنشوفو ديال الطياره اكسون مراكشي مع هاد الاجواء صافي دي بيان واش مشى طالعه ما بقيناش نستعملو لي جي بي اس تراديسيونيل في الطيارات ولينا جوست افيك ان ايباد عادي نورمال On peut naviguer partout. Sûr? Ouais, sûr. Où est-ce que tu as la batterie? Marseille. Bro, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu Bro, bro. Merci beaucoup. On démarre. زوينه اللي غنمشيو فيها لي بيلوت لي باساجير خصهم يدوزو اونتر هاد لي بلو هادو هاد لي لين روج باش يمشيو للطياره داكشي اللي كنديرو حنايا عندك هوب هوب حيدو علينا الجيليات اون اون فور اون لي شو يلا الفيديو يلا اكسيتي دابا ان شاء الله من هنا كازا ملي غيتسدى بزاف Pour le take-off at late. Décollage dans pas longtemps, Inch'Allah. Couché le sommet de la base, Mzian. Sayyidati, Sayyidati, As'ad Allah, Sabahakum, Bikulli Khair, Ma'akum. Et take-off pao. Taha Issou. L'Iqlaab, Ada Khalil. Take-off pao. Oh, Bismillah. Welcome to the sky! يا سلام يا سلام على مراكش الحمراء وتشوفوا الوان ديالها حمراء هنايا
YouTube. La partie droite câble, c'est quand même les c'est une grande base militaire. Les manages hackent le fond maintenant ou l'entrée là. Donc on est en train de l'éviter. Ou quand on le met à gauche, parce que le track d'Yana Tchalla. Qui j'y tu? Ouais, d'accord. Qui j'y tu? Une fois qu'on fout sur la zone, à te faire mal à la tour. Ah, je suis goulé. À te faire mal à la tour. À te faire mal à la tour. À te faire le bouton. À te faire mal à la tour. Allah, je te fais mal à la tour. Je sais que tu as dit le bouton, mais je suis là. Tu as dit que tu as Marrakech approche. Dès le temps, on sortit de zone pour quitter. Toi et là, ça. Oui, c'est. Ok. On passe avec Kaza en 27. Ma salam, c'est des barres. Allez, go. Merci. On est à 6000 feet, Yanni. Open Anas. Bonjour. Ça va? Bonjour. Wallah, Zidi, la Marrakech, 4000. Mesdames, messieurs, nous avons atteint notre altitude de croisière qui est de 6500 pieds. Une vitesse de 400 km/h à destination de Casablanca. Tout se passe bien, Yanni. Makumta Esu, Nashlioma, Fissama, Nashlioma, Ouvil Ard Nashlioma, Ouvil Bihar, Dima Nash Makumlioma. On parle le taux d'oxygène d'Yan Kintaïbe, non? 99%. Parfait. Ziana. Mesdames et messieurs, bonjour, nous allons atterrir dans quelques instants, dans quelques petites secondes, Yanné. Hop là. Atterrissage, réussi. Take off, Aouchani. Touché. Touché les mecs, ça a fait quelques secondes. Et on est quand même à tirer très tout à la Casablanca, la température est de 27 degrés. Et là, ce que t'as le mot, c'est une chouille, il y a le sad. Pah, qui m'a cagoué, qui va être. Pah, pah, pah. Made it. ممنوع هنا ما تفيلميش اخويا هنا هاد لا زون ما تيفيلميوش ليها شناهو هادشي فيلمي فيديو خدامين مع شي وحدين ولا شنو يوتيوب فلوغ شكون فلوغ طائسو مرحبا اجي دخل عاد تراني اي طائسو اجي مرحبا اخويا فين ما اخويا مع راسك خويا غندوز طاقين الله يحفظك في يوتيوب تيطاقي والدراري طاقي خوك معاك خوك راه شوف راه فهمتي راه الظروف راه كون هذا راه كون اخويا خليني ساكت ما حطيتيهاش مزيان والله ما حطيتيها مزيان دابا كيجيو كيغوتوا عليا انا شويه خارجه شويه كيجيو الناس انا اللي تنسمع الهضره سامي برافو عليك Vraiment bravo, Lek. C'est pas un pilote, c'est une passion d'elle. Ou qui déchno? Médecine. Ou médecine en deuxième année, parce que là, c'est le plus jeune pilote du Maroc. Il m'a traité à Oul Maraf Hayatk. À Oul Maraf Hayatk à l'âge de 12 ans. 12 ans. Ouais. 12 ans, dites les cours. Okay. Et à l'âge de 15 ans, c'était mon premier vol solo. Donc okay. La licence d'Ile-France. T'as eu 15 ans, j'ai eu un tour. Au film, j'ai eu un tour. J'ai un petit tour sur l'aéroport. Et tu as eu un tour. J'ai eu un tour sur l'aéroport de Marrakech. Ok. C'est possible. C'est vrai. Nark Vira d'un chouïa Sami, parmi les plus belles personnes de la Dlaj, j'ai tlaqué de fiyati parce que beaucoup de passion, beaucoup d'ambition sur l'oulidat et beaucoup de positivité. Ou aham hajam la chikam liya Sami, l'oulidat. Adia aham hajam. Ou il a mchina chibla sa kam chou. Kamel. Papa. Nick 9 sma, quand qui goulia Sami a cru le contrôle, sauk dir. D'abord, n'a yana yana goulé, cru le caméra, chut, prends le contrôle. Ken banou, ma ken banouche. Ouais. Dans notre top, notre bougos ma l'oulidat, on khlikoum ala khair pour de prochaines aventures comme d'habitude, on khlikoum tchou ba. Haroumi katke, biyna ni kardan. Kash tsoni. Imoris
너 이름은 뭔지 긁고 싶긴 한지 Oh, could you tell me 이 정원에 숨어든 널 봤어 Still want you